Ухтаын муніс «Реквием по героям» казьтылан рӧд. Та дырйи регионса юралысь Владимир Уйба сетіс Анатолий Хлобыстовлы, мам-батьлы Коми Республикаса Геройлысь звезда. Казьтылан рытӧ висьталісны миян мукӧд боечьяс йылысь, кодъяслы сетісны Россияса Геройлысь ним. Кыв сета Павел Королёвлы. Гвардияса ичӧт сержант Анатолий Максимович Хлобыстов лоис регионын медводдза мортӧн, кодлы сетісны Коми Республикаса Геройлысь ним. Пӧгибнитӧм бӧрын нин. Сійӧ чужис да быдмис Ухтаын. Помаліс карса школа. Лоис призёрӧн республикаса медбур призывник конкурсын, служитіс армияын. Та бӧрын ёна ышӧдіс том йӧзӧс патриотизмӧ. А кор пансис спецоперация, мӧдӧдчис фронтӧ. Сэні веськӧдліс разведчикъясӧн, повтӧма тышкасис да видзис ассьыс боечьяссӧ. Но асьсӧ видзны эз вермы. Юнь помын сійӧ пӧгибнитіс. Талун сылӧн бать-мамлы сетісны Коми Республикаса Геройлысь звезда. Очень приятно знать, что его не бросили, не забыли, и он погиб, защищая нашу родину, нас с вами, героически завершил свой путь. Владимир Николаевич Носов лоис Комиысь медводдза спецоперацияӧ пырӧдчысьӧн, кодӧс пасйисны Россияса Геройлысь нимӧн. Чилимдін районса Мӧскашорын чужлӧм офицер мездіс вӧрӧглӧн кытшӧ веськалӧм рота. Медаль Героя России, звезда во славу отчизны. Всегда за, где нас приглашают, где о ребятах наших, о наших детях говорят. Не только о моем сыне, а вообще о детях, которые вообще на войне все. И там, и здесь, и погибли. Это все герои. Казьтылан рытӧ висьталісны и мукӧд регионса войтыр йылысь, кодӧс повтӧмлунысь пасйисны странаса медся ыджыд наградаӧн. Та Ухтаын чужлӧм Олег Александрович Шипицын. Сійӧ взорвитіс асьсӧ да вӧрӧгъяссӧ гранатаӧн. Удораысь Александр Александрович Власенков, коді сьӧкыд здукӧ котыртіс водзӧ да тупкис вӧрӧглӧн пуляясысь ёртъяссӧ. Чилимдінысь Иван Владимирович Поздеев веськӧдліс полкӧн. Сійӧ вермис дорйыны ассьыс боечьяссӧ, но ачыс пӧгибнитіс снайперлӧн лыйӧмысь. Юралысьлӧн кывъяс серти, ми нэмсӧ кутам казьтывлыны та вына войтырыслысь подвигсӧ. Когда страна оказалась под угрозой, они в числе первых встали на её защиту. Наш долг — увековечить светлую память о наших военнослужащих и передавать её из поколения в поколение. Наши герои навсегда вошли в историю России и Республики Коми. И они навсегда останутся в нашей памяти и в наших сердцах. Концертасян залын пукалісны миян геройяслӧн бать-мам да рӧдвужыс. Сценасянь налы висьталісны уна аттьӧалана кыв, ӧд найӧ быдтісны повтӧм да вына мужичӧйясӧс, кодъяс сетісны ассьыныс олӧмсӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Павел Королёв, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.